Hello everyone, I'm Noah. Welcome back to Easy Noah channel. Hello, damtak maw kei, Thang Noah hi ing. Easy Noah channel pan hong muak kei ing. Tuni hih video ahih leh tua kong upload masa Readings in Zomi i part 2 ahi. Hih video sungah ahih leh a hun tawh kizui in kinawhsiat dante i sin ding hi. So let's get started. Kipan pah ni maw. Okay, tua leh zinglam pan pah ni maw. Zingsang lamah i kinawhsiat dan ahih leh zingpha kici maw. Zingpha, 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 zingpha. Zingpha cih pen Mangpau ahih leh good morning, good morning. Zingpha, good morning. Zingpha, hih zingpha cih pen a tamzaw in zang hi. Khatkhat ten ahih leh zingsang pha ci-in a gen zong om a, zingkal pha ci-in a gen zong om hi. Nang lunggulh zawkzawk, nang ut zawkzawk zang thei teh. A nihna, sun pha, sun pha, sun pha. Sun ci-a kisim lo maw. The words SUN, don't read that word as in the English sounds. Sun is not sun. In Zomi, we pronounce that word sun. Sun pha, sun pha. Sun pha means good afternoon. Good afternoon. Sun pha. Sun pha ci ahih manin sun a bek gen ding kammal ahi hi. A thumna ahih leh nitak pha, nitak pha, nitak pha, nitak pha, nitak pha. Nitak pha cih pen Mangkam in ahih leh good evening, good evening, good evening. Nitak pha, nitak pha. Zan ciangin i gen good night ahih leh Zokam in ah good night i gen hiam cih leh zan pha kici maw. Zan pha, zan pha, zan pha. Zan cih ciangin night. Pha cih ciangin good. Zan pha cih ciangin good night a cihna. Zan pha. Okay. A pan a pan et ni maw. A pan masak ah ahih leh zing pha, ahih kei leh zingsang pha, ahih kei leh zingkal pha, ciang kei kei kan maw i sim. Ciang a nihna ahih leh sun pha, a thumna ahih leh nitak pha, a lina ahih leh zan pha maw. Nam li. Zing pha, sun pha, nitak pha, zan pha. Okay. Tua leh taisa, breakfast. Breakfast pen Zokam ah koi dan gen hiam cih leh zing an zong kici a, kianlap zong kici maw. Kianlap hi leh man zaw maw. Kianlap, kianlap means breakfast. Breakfast. Kianlap, kianlap. Maw, kianlap ci-a kisim, kianlap. Zing an, if morning meal pen zing an kici maw, morning meal maw, zing an, zing an. Lunch, lunch ciangin koi dan kigen hiam cih leh sun an maw, sun an, sun an, sun an, sun an kici maw, sun an. Nitak an dinner kici maw, nitak an pen dinner kici. Nitak an maw, nitak an, nitak an dinner kici ziau maw. Dana kong sinsak masakte ah, zing pha, sun pha, nitak pha, zan pha cih. Tua na a tom lo a na gen nop kei leh a sau lo tawh kigen thei maw. Gentehna, pha i nungah o leh, ahih kei leh o bawl leh, ahih kei leh maw cih kammal gen zui thei hi. Gentehna in, zing pha maw, zing pha maw, zing pha o leh, zing pha o maw leh, Maw, hih dan a over le more cih dan kammalte pen i zat ciang i gen nite tawh kikhen ta ding ahih ciang a, ci kilang maw. Tua hi na, gen kik ning ci le, pha ci na gen ciang a, no a kimu ci lo pan. Tu no kikhen ta ding. Na hi bua le, zing pha maw, ci a kigen, ahih kei le, zing pha uh le, ahih kei le, zing pha uh maw le. No tu sun a na lawmte khat tawh kimu maw, kimu ta, aw na kimu ciang, sun pha ci a kigen maw, sun pha ci a kigen ina. Ciang na kikhen kik ding uh ciang, sun pha uh maw le, sun pha uh maw, sun pha uh le ci a. Pha i nungah o le, o maw le, maw cih kammalte gen beh ina, no kikhen. Kikhen ina, tua dan a kammalte zang maw, tua dan te, tua dan a kammalte zang. Nitak tung ta, na lawmte tawh kimu nitak lam a, na kimu cih bua hi le, no bang kammal zang na hiam cih le, nitak pha ci a kigen maw. Na kikhen ding bua le, nitak pha uh maw, nitak pha uh maw le, nitak pha o le cih dan a, o le, o maw le, maw cih kammalte zang ina no kikhen kik. A telsiam dingin o maw min. Tua hi na, o le maw, o maw le cihte i khen khit ciang a tamzaw kikhen ta ciang a en ngen en khit le, hong ho zia ni ngei cih dan, lai kha kik ni ngei cih dan, kimu kik ni ngei cih dan en gen maw. Gen dan a conversation pawlsan dan a ong gen kik ding hi le. Khat in ya, tua maw sun a kimu. Oh, tu na amah kikhen ta. Amah sun a kimu na khen ta ding maw. Sun pha o maw le lawm. Oh, nang zong sun pha o le. Kiho kik ni maw, lai kha kik ni ngei. Oh, kei zong ka tung ciang hopih kik ni ngei cih dan a maw. Thank you so much for watching this video. I hope you understand and like this video. And if you want to learn more, please comment that you are interested in learning this Zo language. And don't forget to subscribe and share to your friends who are interested in learning Zo language. Thank you. Bye.